Kargon Ovası'ndan. Mahmut Hatun'dan haber vardır. Orhan yok. Evladımı gören duyan olmamış. Beyim. Gökhan! Zalime isyan etmek imanın şanındandır. Karahime Ferişta. Nayman Soy'da gitmiş. Valide Sultan'la görüşürmüş. Nayman'ın buyruğuna girerek mi alacaksın intikamımızı Osman Bey? Hakkını helal edesin. Olur da düşersem. Her ihtimalde kazanın beğen alacağım. Evladımı oyununa alet etmesine izin vermem malım. Sakın ha yüreğini karartmayasın. Aktem Bey'in de cümlesinin de hesabını göreceğiz. Bengi Hatun, Aktemur'u posta oturtmak ister. Bu acı geçmez Valide Sultan. İsmail Sultan. Asıl tehlike o. Aktemur mu? Başka çare yok. Tezden altınların peşine düşeceğiz. Kayırıp başımıza buyuruz Hüseyin. İnanan azlar pek çok kez çoklara galip gelmiştir. Ne diyorsun? Aktemur Bey, Kargon Ovası'nın postuna oturmuştur beyim. Beyler sesini çıkaramadan ben posta Aktemur'a oturtacağım. Hoş geldin. Osman'ın oğlu. Dava için bugün Aktem Bey baş verir. Yarın Osman Bey.